Seo an dara cuid den ní sean deachleachtas ina bhfuil aine ní bhreislein ag labhairt le Katie McGreal. Foiistí do líine agad a dhéagarí gomininic bín na tuismóirí agus na críbhnarí imnia ggóil an erid sin buairtearú ggóil rudí carástífa fan na goma faoin scáil aber balle gohfuil duineart a tridlaá na bhfuil an fón mai go leor na chuir duineart chartart. Nar a bhín poistí agus daoine aga món machnamh agus arathas agus beidir go dagan mar tá se néidir go deacu smuotí agus tuairimí dúilta fa dú de chéin i níos go dénda an cíál mínta sobalta a brúlá le ré choí smuotí a mai smuotí a ní sin na nírinne a bhhaonn tú fa dú de chéin agus tá tú obalta cíál smarta a chuineall ar rodín ar a bhín se dúilta go go le sort scíú lá mar a dúir tú leis an óin mar sort mar bhafar. So ní dhéanam se rudidir be ní dhearm se rudí gohair de ná go díireach maidir leis na rudí sin ach an rudí dhéanam gur málam a bheith denú nó rudí beaga a rá, so nuair atá si duna lí, iarm se éistin muid leis go legus an sin dearm se lo smuoinnig ar an átatá de láva, cé atá hísfuoi de láva chun istá si dig maithú, agus an sin dearm se coppla ó lena lin sin, níl aon rud ceart nó mí ceart. Just pay rud a hagan stú faoi éire tá sé sin ceart golóir. Agus in sin tá siam sé ar na mathúáin beidir atá anta, agus beidir go bhfuil thuirse arthú, beidir go bhfuil si brónach nó sásta, agus níl aon rud ceart nó mí ceart an sin, just smuoinnig ar céir atá ag tuairliú bitse, tá gach rud ceart golóir. Ní gád is aon rud a ahrú díreach inis. Agus má dhéarm se sin cholaigheachtain tá méagsú le go gradí chuideach beidir. Agus cean in a rudí eile a dhéanam sin a go míon muid ag caintear na rudí gur málam. Gus mar dúirt tú bí tagan na drug smuointí agus sin is deach thugan. Is sé nádúir an duine a bheith ag smuoinú ar na rudí deoiltacha. Sin an bailach gur bharmuid gotí an látáinúán, cos bhí muid ná súla chuináil amach i ggur an bhí a bhíle muid a bharú agus rudí mar sin. Ach sa látáinúán ní gáúna bheith códíirithe ar na rudí deoiltacha ach sé an bailach atá incin nó bheith díirithe ar na rudí deoiltacha. So tuairlíonn rud amháin deoiltacha agus bíon láir fadínta agus sin an tain rud a bhíon smuoinúir. So le linn rangana le daoine fásta agus daoine óga is málam sa bheith iríar hu smuoinnig ar rud a cinint maith a tharla an lá sin, agus degan á fáin tú ní thula rud a bheith maith. Rud gethe rubí a jazz agad. So t mé gurí ar hu smuoinnig ar na rudí beaga maithe. Go bunú so le níos mó spáis a thuir gan na rudí maithe a bhí si ag denú an anad na droch rudaí, agus sílam go geiríonn sé sin freisin. Le lo pein agus iad ag smuoinú ar hu hain freisin. Beidir tá siad níos clachtí le bheith smuoinú ar na rudí maithe in anad díreach na droch rudaí, beidir go mééis den an smuoinnig ar sin ar hu hain freisin. Inis ag ámar seo go heirithe le linn na pandéma ach ag ámaní eile tá se néidir go mó buairt agus imní agus rudí mar sinna chorás de heismothirí den a go poisttí go bheicí na tuismothirí beidir sin ins na poisttí. An mátha beidir do ghaoine munar bhfuil beidir rang arathais nó rang machnamh nó rudan san scáil. Go dríalta siad beidir gáil ar líne apa chuirtú muna bol siad obalta i lethna gcuir mar hapla gáilchaigh duineart. An rud éigen ar have buint tríal is beidir de moment a seo go bheice tú, just de réidir heile ní chaithe tú síís agus dhéhhuiir a chligta í seannach a bhead le fuam a néidir mar ní gaáil chuiggin fontis Jackar a gcónaí le rud mar sinna bhlaisiú. Well him go daoine tosú le rudí beaga fiú cuaig nó trí nóméid mas sin an méid gur féidir le bíanú agus tá go leir appanna an. Tá Headspace on, tá Insight Timer on, agus tá cuidhór rudí fiúí gur daoine óga ar an Insight Timer, mé hénig úsáid sin faoi láthair. Agus an sin tá anna cuid rudí ar YouTube go dtéití tú brandú arthú, agus mar dúirt tú hé ná téthe go ceáin atá gáhar le just fiú coupla nóméid. Ní gádat ein rud mór nó fiú an anála úsáid agus gan a bheith géisteach le ein rud eile, ba cean in a rudí a bhíam sé caintear ná a tóg cuaig, so chuirmach de lámh agus tóg anál dain hús ag bór an céad féir agus amach síos. So anál isteach agus amach.
agus sin I don't know no maid no rudi kind de diri ha Jack ar an anal agus an cuiad tá tú ag mahu agus mat tú ag úsáid de love dat níos mó sean ó nach ní tú dermid gohfuil tú a dhéanú mar tá tú deire a géirí mat tú faoi stress agus a géirí deargus Jack ar an anal agus an intína cúnú anchans gan ní tú dermid go tú denú sin ach má imi an de intín agus tagan tú ra agus tá tú a hí an sin go oh yeah sinna bhí méid denú agus níos mó sean go joki tú a ra aige no tá afbella an mind bell agus dinnen sé fuam an bella seo Jim singing bowl and bed the singing bowl so dinnen sé an eom seo agus is problem Ibrion sé anhá leis na gasar freisin agus rudi anam se lei sin nó éonor go gleisin na gasar caiim si trí anála hogáil so tá an mór is Jack tríd an trón agus an sin amach tríd an bhéil. So sin just couple I don't know second they bheith denú sin agus Kerry an Yvonne a freisin má dhéanaan tú just current tú deep breathing is Jack in Google sílam chucky Eva cosú leis gan seo anéis agus sé Kerry an sé sin le gasar cos bín siad an an feáil ceir go ddíra go tá tú géirí ar thu a dhéanú yeah. agus an cenar an túla an le saolaím go mar sin tamáid go héirhí le peisttí tá níos áige fiú Bobby agus peisttí na bhfuil a coppla blian de dhís mar cúníon fiú an comailt agus an le ceú sin tuismthirtá a comailt an lehdífa ná iad tain tá rudan jardínta maiid le tú hiúniu ó hiú beidir do le a bhthú faoid nó an nálar a bhthú faoid a heid casa tan chuid sin a tehhart a d ar an fásticétíon bhil? Yeah, agus I leir de láh a pointí breú well an dólah agus deirm se leis na gasar gur canapa suúhne atá an agus má dhéanaan tú cumalt bug ar beidir go narrowí tú beagán níos fearr agus má chuann tú an análas Jack lei sin agus tá sé an éasca fiú sin a chur hís faoin desk ar scala dhearm se lo gus tá tú an an é a chur bhach agus sé má tá tú uignach nó mátá fatí seirt nó cabbí is féidir le é chur bhach agus sin a dhéanú agus beidir go narrowí tú níos fearr so líon sin le cíal mar sin. Cyfyd blian tréna le gentogad san isis, Katie, agus an Rosa Dali an tréna le dhéanú in seo inéirin beidir do riine bh smuitiú bháil bháilm sa duineart gus le Katie amsú hocuchaig ma scal nach ag ma chlobáige nach ag ma grúpa gaalacha le lortlam faoi seán bhfuil an bhfuil se Dali an chéalaart agus an cinál an sandlearta sin óhainte má? So done Moontark to relax kids nera was deirseachtainna a bháin agus an sin bhíar an ceire sílam rang a dhéanú agus scríb mé amach cinál thuiris gur conas a bhí an rang ach domsa sílam gur go gaithí tú bheith ag clachtain a rudí seo tú hain le gur féidir letíad a bhúna so deirhann gur thosaí an tréáil nóair a thosaí meise ag tuairt faoin airachas ceann a rudí a thosaí méid denú ná rin mé an dúslan se bhí an picú a hogáil de rud cinint chur áhasarm ar fad trocha lá a rud cinint agus bhí sé intach mar bhí mé ag an am sin bhí mé Harbheitúach bhíoh mé gcónaí ag smuoinú ar an rud is measa go bhéití toirliú agus ghlacha leis go dóirleach sé ach leis an rud seo bhí arm sa chatteir rudí beaga a hahan go mórlam a chur áhasarm just is cuiinlam sa láháin bhí arm tean a flatpack whisky sin a chur le chéile nóir bhí sé chur le chéile agam sin an rud a hope an picture go gus go sin ar sin áhasarm ag man ra ar an smuoinnig ar ní bheith mé hééis se smuoinú ó chun sé sin áhasarm. So sílam go dosaí gur thosaí an tréáil like nóair a thosaí méid denú cuasaí airachas agus a bheith smuoinú ar na rudí seo agus an sin rin mé cuasa tréáil le daoine fósta a bhúna frisin le breathworks. Dá gá cólacht sasanach atá in Relax Kids agus breathworks ach bhí den an Joanne Callan tréáil in éan go daoine I go Relax Kids agus dúirecht an bhléon sílam gur thug sé blion go le beidir donna daoine fósta agus uirla sé an bhléon an uair sin rinne Fidelma Farley. An tréáil in éan ach ní dóilm gur bhfuile sé a ríist. So bhí sé dechar chapter átainna leis tréáil inú in éan ach
thoirla sé go just thoirla sé leis cean de daoine fásta. Ach tá cuid mhór múntúirí relax kids ó thuí, tá níos luach ó jas ach tá sílam go bhfuil sé fás an méid atá an ach cínte tá bhád níos mó cainte ar ó thuí agus níos mó aithna ag daoine arthú ó thuí. Beiidir bhfuil se níos mó mé phobal nó mé phobal na scala nó an rusart beidir factas an teart le éhrú beidir in san sé chundaid? Nílas agam Beiidir gur béidir go bhfuil sé go níos mó email an phobal agus nachhfuil an méid aithna céanna ag daoine ar an agriíocht é hain ó jas. Níle bud fiú ó jas ní agam se an arid sin daoine ag múna an méid céanna daoine ag múna airchas go daoine óga is a bhí ó thuí ar atá ó thuí. Agus ó hiú beidir le nó da mo bhuiirech le da mo scal nó grúpa pobl nó grúpa tá teart le heile le daoine óga nó grúpa tuismathirí agus leanaí mar hampla. Hoca lá de moment na carúé de heisisin nó de le a chur a letíú seo an tám ciúin, mar a dúir tú fiú dúchlan a horta de riine óga, taran picture na scríú coppla lína far rud a chur ehesáart agus a bhí dearafa fa dú de chéin. Tá go leor bailí leis an intína dhíú agus leis an dearafart agus na rudí maithe sin a chur a lethir agus nealna písabag den le na den le range a chur a letíh mar Tá bontaistí ínta a luite go ar an dóid a godin se le féin winí agus fiú an sort an féin aine sin a chur an muid ar an héin agus gohfuil an intin cúnior fe tomul an rud le a lárig. Tá sé bheith sé an éasca go grúpa ar beh goilthart ar an grúpa agus éí ar gatain is smuoine ar rud a cinint math a thuirla go. Sin ceán in a rudí a dhéanam se ar a dhéanam se le linn rang an a fiú ar lína, bíam sé géirí ar daoine smuoine ar rud a cinint math a thuirla. Agus tháinig duine bháin thugam arás go méid grogur sin an cuid duine fásta bhí an agstúirte gur bin an cuid is dachra an rang. Smuoine ar rud a cinint math, agus nuair a dúirt sé sin bhí méid rá leis well sin an bag go méid anyway, le go meid sé níos fasir. But yeah, ní thugam sé a coupla nóméid, coupla anála thugáil agus éí ar daoine smuoine ar rud a cinint math a thuirla go an lá sin nó an lá riva agus chuann sé daoine prince sé spin níos fearr ar daoine agus bíonn si tagann siad amach gus beidir smuointeoirt cinál grúilma agus bíonn siad ag smuoinú ar rudí maithe a bhí ag tuairliú agus ní thugann sé a coupla nóméid ach de réir ólaíocht tá sé an intín na ahrú is nós atá an agus tá má dhéanann tú é chola lá nó béití tú an intín a ahrú go physical mar croíonn tú na the neurons or trying to the neural pathways nua agus fui láhir na neural pathways atá agat agus tá go cuid is mód an cinna déana no bheith diúltach agus bheith smuoinú ar na rudí diúltacha ach mas féidir leat neural pathways nua a crothú ceíonn sé sin go mór ceanna na rudí a bhíon daoine ag caintear nó just cruiscín all agus colla ihe scríb síos rud amháin a thuirla an lá sin a bhí go maith agus sin a chur istéán agus is féit le sin íonú mar gunna éonar nó mar heileach agus an sin ag dearan na bliana a bhíon bhaán breú siar na rudí maithe ar fad a thuirla agus bhín sé sin go hálan le duine le tain nó fiú é eáil le tailí agus is de sé den na tailí teach le chéile agus bheith smuoinú ar rudí maithe a thuirla go. Agus is rud de tan fásta go dé le gachbal an teile nó beidir de hamar ranga é scríú ní chaihí sé dé heispaint a ag jeú na bliana nó fiú rud jazz beidir a bháin me tréh sé dían glasalan ar fá sé seaartní gnéirú daoine ar fá sé seaartní scríúid rud dearafa na a bheits an tréh se háart ar go haid siar ar na rudí maithe le go hálíí agus nar a bhín daoine pléileatsa Katie Cai se go gurn siad chuid bhór muoína agus tá anraice sa buint leis an airithas agus leis an wachnamh go mín siad oscailte go leor le rudí beidir inse dit sin á le bheith ar a gompert leat agus tu sa láthe sin fásta. Tá chuid bhór sort muoí agus trosta buint idir duine cos le héine tá ag tegus airithas agus machnamh do rií mar caihí daine bheith oscailte agus leola agus ní bhín se gcónaí éasca muoine beidir dhégarí a go héirithe tá chu féin chaise agus daoine festa fásta go liginn si dífa héin an na coordination dífa beidir tá rúnda nó a bhálach liginn amachchas a scór daoine eile. Sílam gur sin an fá go bhfuil sé tábhacht go méam se hénig clachtú na rudí sin.
ní bheith mé géirí iri ar duine ar bit rud a cinnta dhéanú nach go mis sosta a dhéanú. Den cuid is móní ghlacham support sa rang ach má bhíon decrochttaí ag daoine smuoine ar rudaí dunim se iirecht ceirú lo tracht níos le rud a cinint má nó bíam se ag bíam ag tuairt le smuointí agus ag caiint film hain Moscó ag grabal seo an méidir thuir le gomsa, ba é buinean sé caihí siad a bheith muoíach is dói asam hain agus fecin sílam gannaí an daoine mana míon tú hain ag clachta an airchas nó rinn mé an tréáil is cuilam ceanna múntúirí a bhí agam bhí si agro gur tháinig duna Kentucky agus dúirtí an míon anna chud daoine ag imachtamachchas do rangana. Tosíon anna chud daoine leis an rang agus an sin ní leanan siad a rá leis agus dúirt an múntúir leihí, so míon tú hain ag duine clachtú nó ní bhíam. Agus si ilam gur léirigh sé sin cuidhór, muna dhéanaan tú hain é tagan sé trasna on it, cos bíon cinál mothú ag teacht as an duine iad hain agus aíonn tú, cos fiú cuid duna teismóirí ar an múntúirí tá sé tééis rálam, ó tá tú an jazz suamhnach leis na postí, well é fecum se or sa teachtaíad. Agus bíam sé clachtú an rud seo agus tuisgúil mé ag múna seo, bíam se gan fiú a bheith smuoinú ar bhí an éis agam gur ceartm nó go bhfuil mé géirí seo a léirú gur seo an cinál rud gur féidir lo bíanú agus féidir gur jockey saoil ní suamhnach amachchas agus má me sé ag galisteach agus ag beci agus ag tuairtach ní léirí sin íbal roihaach an clachta. Do bhíní beidir deúnis, Oké, buine mit síalas apa ísládal nó rahamid agus dhéanamid písa áirithe sinna a héine nó dhéanamid mar chlána nó dhéanamid mar grúpa. Tá daoine agus chuann siad na dúchlein seo rofa hén trocha le agus caiime dhéanú go méid sean na nós. An fearr táseart a godnaí bege beidir bhuiir sa teartain nó bhuiir gach le néite ra reitim go dhéanú písa mór áirithe agus caiimi fel go dín jeú agus is com mit muidir buin soltas just go ar cheart beidir táseart níos réú síle an éit rud neach mór a rotain. An mulle a bheith agam go duna hindig tosúach na déirt teach ar rang mar mohíonn tú fiú ar lína chuéntas ar man méid grothain an na wathú ar lína go mohíonn tú foiineh an grúpa agus tá níos mó seanán go leannach tú órá leis. An rud leis an trocha lá nó méid áirithe ama a dhéanú Mana dhéanaan tú é láháin den bé tú ag smúnú óhil sin ní fiúine sé. So gan an brú sin a bhirtit ar fe braintha beidir le gan ó tríblin an is mis sé denú airchas mé hain chola lá. A gur fer pí wa bhí mé ó dhéanú le lin na seachtainna agus an sin ag an deir seachtainna ní orna mé. Agus bhí ar an marrálam hain tá sin ceart glóir. Tá sé ceart glóir gan é dhéanú gach lá mana bhfuil tú ag géirí. Denné so gan a bheith ro cruí ar tain sin an Mariador tú bíon tú géirí é bhaintach agus sin é agus spruch that's it busca línta ach mana bhfuil tú má tá bh curb baríocht brú ar tain é then ní leis agam an fiúé mar beit tú just faoi grúm agus ag tuairtach de tain mana bhainean tú amach é. So beidir má dheir tú le tain gníanaí mé é ar fe seachtainna agus an sin an céad teachtainella denéis fé, bud gan a bheith smuoinú ar an spruch mór fada agus ceirigh sé go mór lumsa go mé agrálam hain, Oké, mé go le anú cuaig glas a teachtain agus tá sin ceart galóir. An rud leis an inside timer mé har a bheith competitive apparently agus chuíonn sin súil ar na leihan a gníanaan tú agus má airíonn tú as láháin sin é caiilte. Chuíonn sé sin orintanta mise eáil ach ag gnám céanna. Ní dóilm gur mahan rudéis sin mana bhfuil sim agus an hana hain agus mana bhfuil leis agus gnáróí tú níos fearr iníag. Le tosú dhearhann na daoine beidir le linn seachtain oibre bí an structúr ag gan cuid ahain agus mar sin bééis sin níos fosadit an fáin nach me seo a dhéanú ag an deir seachtainna tá nachráin structúr agam sa lá agus just ní rá fánar a mé ag an deir seachtainna so gan a bheith ro cruíar tain agus gan structúr mór fada agus tosaí beidir le 10 nóméid agus má sin roiada tééis síos go dtí cuaig nóméid ná díreach castanére ag rá caihí méid 10 ó cuaig nóméid dhéanú nó ní fiú. Is fiú troch a second.
Is fiú tá go wesa tú iste hanar bhil agus gan ní chahéimiid a gcónaí 100,000 san nuair a dhéanú de rudidir bí táí go ré agus tógar. Cétí le túin sin rangan ar líne a lethir na bhuiirbil tusa tegus cardlan nó rangan ar líne nó de mo grúpi de heismathirí agus leanaí nó grúpi áigen nó scaltathe ra bhfuil bhhaid linne beidir nascú ar líne an féidir an tarachas a hagus ar scélan an dóhfuil Virginia a córa an sehanis? Yeah, is féidir so dunim se rangan a go daoine fósta ar lína agus go daoine ógad mé ag duine cuasa le teismóí na Gaeltachta ar lína agus sinna gcóir thailí agus mar dúirt mé hana an rud leis an bhfuirdaí ar lína gur féidir le scóp níos mó a bheith agad. A cumála sin rud a chur aníontas ar rinn mé rang i gcóir manscoil a dúsgurt muo agus mise ar scólan agus iad san sa simar ranga bhaig sé co-eiste. Ach daibhre gomá leis agus hééis se céad rang go mé níos clachtí leis a go céadúir mé smuoinú agus scóil ach taon sé tríd ar rénos agus just bhí am teachta níos le bailí difriúile le rudí a dhéanú so úsáidim se cuairtaí beaga leis na sinntaí a dhéanú. agus degan á arm sér na gasar céin a rainú, an isiste mé hééis ivricach a chur cool agus an sin raíon siad iver, agus mar an ggéanana le dísle atá agam i gcóir a bailí éigesúla leis an anála dhéanú, tá mé hééis ivricha a chur air. So just bhí an teachta níos le bailí éigesúla leis an rud céanna a dhéanú ar lína ach chuir sé intas an céadúir céco ma is a dairigh leis, agus fiú chum se an ceolir siú agus bíon si den an lísís Mátá siad Soália, bíon siad an an lísí Soália agus mar sin bíon si clachtí le bheith ag tuairt gon airchas agus ag duine airchas agus iad ina Jack Hain in anad a bheith ag gol go áiticinint ar le agus sin an átaí dhéanaan tú an airchas, tá siad ódhéanú Soália agus sin an príomháit gnéanthach tú é, mátá tú le leanach de raile rud a cinint leanúnach ach cinnte déití le mé hééis Ryan rudí a dhéanú ar lína. Rudnach gapan hain agus síla mancuide a gan ag smuoinú an rud céanna. ó rah ní bheith mé fiú ag smuoinú ar sin í an Lena ach inis ebrion sé. Heige le daoine teagháilíonú le tá siomh agad solacerelaxation.com agus tíad le chur gimne a líní coplacin na hapan sin a luaid tú a ríist hí mindbell an agus bhí coplacin a lid me a daoine geirí beidir tuairt faoi a tain. Yeah, mindbell sin an ceán leon tugann sé an film den Tibetan Singing Bowl. Agus an sin tá inside timer agus sin is féidir le oirithe like méid ama a rainú agus tugann sé dunan sé timing earth. Agus cumála sin tá guided meditations ar sin agus headspace. Sílam gur sin an ceán is mó atá ólas ag daine éire. Tusaí an sílam go bhain tú ar nuair ru tú mis éire nos. Bhí sé sé an eisceir fe trocha lá agus rinn si 10 lá de 10 nóméid, 10 lá de 50 nóméid agus 10 lá de 50 nóméid agus tá sé sin anha bhfuiln go háir an ceán sin agus an inside timer. Agus fásta me a géirí tréhain just dú matéisi siad an eisce pí a Beiidir né an tro le go mééis a go cecha a géirí tuairt faoin a Beiidir rutanseart eile a chiréal. gur míle maigad is álas a hortún agus beidir míú ní sfr a líní ar chuile faoi chusaí airthe agus machnamh a Beiidir na diggin na buntaistí an gohéirithe don níoság agus mar heismathirí agus cíbnarí faoi lehéirita faoi chud mhór brú breise margheall ar an fan déim agus golan airit an éisianí le fáil ar líne agus is forras chartarú me tú sésta chuig bhmate mar a dúir tú na fiútratha second a a letíh an de le dhéana se difirdeid agus béimiid a lige móthú rudbug níos sfr margheallar. Yeah, cinnte agus actually ceán in a rudí is fearlam sa faoin a go colla a bhád níos fear agam. Dúir an airgus bhíoh mé go holcaigh colú agus inis tuis gur féidir lom na swaintí a cúnú agus úsáidim sin canappa suamhneis le agus mé gurí gola colla agus just ceíonn sé agus bíon colla bhád níos stifna agam freisin. Well tá neiri sin bontastíon agus de grúpi áige de grúpi scala nó de heismathirí nó daghíní feiste a cyfaid ar bhaile a héin. Rudanseart fiúnta agus dearafa dhéanú dí féhéin is fiú go mór archas tehan san airithas agus a gúsaí machnamh. Katie McGrail ó Solace Relaxation go míle maigad as a bhelinn mar chin den na cantin na eiliúna seo atá agrithe ag glór na ngéal de heismathirí agus daghíní ága. Fáil trúd, go míle maigad féin. Tá fáil ar ísean deach leachtais eile ar chóirle
agus ar acuiní takeíochta ar thaobh teangatíí.ie.